Bonjour, je suis Mathieu Houle, directeur général de la Coopérative funéraire du Grand Montréal, et je vous souhaite la plus cordiale des bienvenues à cette commémoration réconfort de la Fête des Mères. Nous sommes aujourd'hui à notre succursale de Longueuil et je tiens à remercier toute l'équipe de la coopérative pour leur contribution à cette célébration. À la Coopérative funéraire, nous sommes sensibles à votre peine et tenons à vous soutenir. C'est pourquoi nous vous offrons cette commémoration réconfort afin de vous donner du soutien suite à la perte de votre mère, de votre grand-mère. Une mère représente souvent le point d'union d'une famille, au rythme des anniversaires ou célébrations d'une année. En cette fête des mères, je vous invite à vous réunir, chérir ces souvenirs et vous rappeler que ce que vous êtes est avant tout grâce à ses gestes, son temps qu'elle a passé avec vous. Une mère laisse toujours une empreinte indélébile dans nos vies, nos cœurs, à jamais. Vous pouvez commander l'ornement réconfort de la Fête des Mères en visitant notre site web, le cfgrandmontréal.com, sous l'onglet « Vivre un deuil, commémoration, réconfort ». Il est gratuit et peut s'avérer être très symbolique si vous y écrivez quelques qualités significatives propres à votre personne chère disparue. Merci également à nos 30 000 membres de nous soutenir et de nous permettre de vous offrir cette cérémonie. Cette coopération nous donne la force d'être ensemble et de nous soutenir au travers des épreuves. Bonne célébration. Une mère, ça travaille à temps plein, ça dort un œil ouvert, se garde comme un chien, ça court au moindre petit bruit, ça se lève au petit jour, ça fait des petites nuits, c'est vrai, ça crève de fatigue, ça danse à tout jamais, une éternelle gigue, ça reste auprès de sa couvée, au prix de sa jeunesse, au prix de sa domptée. Une mère, ça fait ce que ça peut, ça ne peut pas tout faire, mais ça fait de son mieux. Une mère, ça calme des chamailles, ça peigne d'autres cheveux que sa propre broussaille. Une mère, c'est plus comme les autres filles, ça oublie d'être fière pour sa propre famille. Une mère, ça se confine au bercail, ça brille comme un noyau au sein de ses entrailles. Et oh bien sûr, ça veut revoir ensemble toute sa progéniture entassée dans sa chambre. Et ça fait semblant d'être encore forte jusqu'à ce que son cadet ait bien fermé la porte. Et lorsque ça se retrouve, ça attend dignement que firmament s'en trouve. Et puis là, ça se permet pour une fois de fermer les deux yeux. Les deux yeux à la fois. Bonjour à vous tous. Je me présente, Michel Duval, et je suis vraiment honoré d'animer cette cérémonie réconfort du 14 mai, journée spéciale de la Fête des Mères. La Fête des Mères est une fête annuelle célébrée en l'honneur de nos mères par les enfants de tous âges, et ce, dans de nombreux pays. À cette occasion, les enfants se rassemblent pour leur offrir des fleurs, des cadeaux, ou même des objets qu'ils ont confectionnés à l'école ou à la maison. Aujourd'hui, toutes nos pensées vont à nos mères qui nous ont quittés. Aussi, à toutes les femmes qui ont porté le regard de mère sur nous comme une sœur, une grand-mère, une tante ou même une amie, et se rappeler à quel point leur passage dans nos vies a été marquant, et ce, de plusieurs façons. Bien que la Fête des Mères soit un moment pour célébrer, cela peut être douloureux lorsque notre propre mère n'est plus là. Il est difficile de regarder les autres célébrer avec leur mère en sachant qu'on ne peut plus faire de même.
Ce jour de célébration se transforme en un jour de nostalgie, mais comme nous ne pouvons l'éviter, ouvrons notre cœur à cette cérémonie afin de se souvenir d'elle et essayons de se rappeler que leur plus grand cadeau pour nous fut leur amour. Il n'y aura pas d'autre foi, rien que de vie de lendemain, puisque tu ne me diras pas ces mots dont j'aurais tant besoin. Tu as choisi de monter si haut que t'es jamais redescendu. Les soirs de pluie, je te cherche dans l'eau. Moi je t'ai pas vu quand t'es sorti. Quand on joue avec ces marmots, on ne se cache pas pour toute la vie. On sort, on leur fait faire le saut. Moi je t'ai pas vu quand t'es sorti. Maintenant je suis grand de tout mon corps, mais je me sens petit et démuni. Je suis réveillé quand le monde dort. Je regarde encore en dessous de mon lit. C'était ma cachette préférée, là où je t'attendais tapis. Je te regardais, je guettais tes pieds, mais j'avais peur que tu m'oublies. Alors je bougeais pour que tu me vois. Tu me disais, ça y est, te voilà. Et je sortais tout plein de poussière. Tu m'étreignais, puis j'étais fier. Il n'y aura pas d'autre foi. J'ai beau prier, ça ne sert à rien, puisque tu ne reviendras pas. Je suis pas idiot, je le sais bien. Je te chercherai toujours un peu, comme tant de gens cherchent pour rien, comme tant de croyants cherchent Dieu, comme dans le bon temps, comme des gamins. Je voudrais que tu bouges pour que je te voie et que tu sortes couvert de cendres. Je te dirai, ça y est, te voilà. Je te tendrai les bras, j'irai te prendre. Bien sûr que tu seras fier. Alors je t'en prie, fais-moi du bruit. Si tu ne bouges pas de ton repère, tu n'as pas peur que je t'oublie. Il n'y aura pas d'autre foi. J'ai beau prier, ça ne sert à rien, puisque tu n'es déjà plus là. C'est même plus drôle, ce petit jeu-là. C'est même plus drôle, ce petit jeu-là. C'est même pas juste, tu es trop loin. Cette cachette-là, elle comptait pas. Moi j'aime pas compter dans mon coin. Des millions de fois jusqu'à 20, avec les deux mains sur les yeux, les doigts tout mouillés de chagrin, de ne pas pouvoir fouiller les cieux. Bien sûr, tu ne reviendras pas. Tu es sous le lit du petit Jésus. Bravo, je ne te trouverai pas. Tu as gagné, je t'ai perdu. Il n'y aura pas d'autre fois. C'est ça qui me blesse, c'est ça qui me tue. Mais la promesse que je te fais là, c'est qu'une bonne fois, je t'en voudrais plus. Une mère, c'est un grand privilège. C'est quelqu'un qui aime sans condition, qui selon les moments nous conseille ou nous protège et dont la générosité n'est jamais une option. C'est quelqu'un qui nous croit quand tout le monde doute, pour nous accompagner, change un instant sa route et qui comprend sans un mot notre peine et notre souci, sans nous faire de reproches ou attendre un merci. C'est quelqu'un dont on souffre de sa douloureuse absence, parce qu'elle sait très bien, par un geste banal, par un simple regard donné par sa présence,
une valeur très grande et un charme sans égal. Une mère, c'est un don, un bonheur immense, que l'on ne peut choisir, mais qu'il faut conserver. C'est la douceur, la chaleur et la grande puissance d'un cœur qui sait donner, recevoir et surtout partager. Voilà tout ce que tu as été pour nous et quel bel héritage que tu nous as laissé. La mort demeure un grand mystère, quelles que soient nos croyances. Le deuil transforme la famille et une part d'elle s'en va maintenant dans l'invisible. Et parce qu'on ne peut plus les voir, on croit que la perte d'un être cher devient une absence infinie, alors qu'elle est tout simplement une présence discrète qui continuera toujours d'habiter nos pensées. Et c'est dans cet élan que le souvenir fera apparaître d'un seul coup leur sourire, leur bienveillance, un peu de leur folie douce et beaucoup d'amour. Maman, j'ai la certitude maintenant qu'on ne part jamais vraiment. Tant qu'il restera quelqu'un pour t'aimer, pour penser à toi, pour avoir besoin de toi, tu vivras dans nos cœurs et nos souvenirs. Et lorsque je serai admiratif du simple envoi d'un papillon ou d'une fleur croisée sur mon chemin, je verrai alors un peu de toi partout où je serai. La bougie, dans de nombreuses cultures, représente un symbole de spiritualité. Et cette lumière qu'on allume et qu'on regarde briller représente pour beaucoup la vie ou l'âme humaine. Sa lumière favorise le recueillement et l'apaisement. Aussi, en allumant cette bougie et vous invitant à faire de même à la maison, nous pouvons nous rappeler que leur lumière continue de nous éclairer et nous aide à garder celles qui nous ont quittés bien vivantes dans nos mémoires. On peut vivre sans richesse, presque sans le sou. Des seigneurs et des princesses, y en a plus beaucoup. Mais veuve sans tendresse, on ne le pourrait pas. Non, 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 on ne le pourrait pas. On peut vivre sans la gloire qui ne prouve rien. Être inconnu dans l'histoire et s'en trouver bien. Mais veuve sans tendresse, on ne le pourrait pas. Non, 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 on ne le pourrait pas. Quelle douce faiblesse, quel joli sentiment, ce besoin de tendresse qui nous vive en naissant. Vraiment, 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 le travail est nécessaire s'il faut y rester. Des semaines sans rien faire, eh bien on s'y fait. Mais veuve sans tendresse, il fallait pas question. Non, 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 le temps vous paraît long. Un enfant vous embrasse parce qu'il nous rend heureux. Tous nos chagrins s'effacent, on a les larmes aux yeux. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, dans votre immense sagesse, immense ferveur, faire donc pleuvoir sans cesse au fond de nos cœurs des torrents de tendresse. Parce que règne l'amour jusqu'à la fin des jours. Règne l'amour jusqu'à la fin des jours. D'autres gestes peuvent vous apporter du réconfort aujourd'hui. Faites une courte visite à l'endroit où elle repose, peut-être en compagnie de quelques membres de votre famille.
Achetez-lui des fleurs et placez-les près de sa photo ou à l'endroit qu'elle occupait lors de ses visites. Revoyez vos photos, celles qui ont été prises par surprise, des fêtes anniversaires, de vacances, ou bien relire les cartes qu'elle vous a offertes et que vous avez conservées. Racontez-vous des anecdotes qui sont racontables, bien sûr, les moments de fou rire que vous avez vécus ensemble. Parlez de ses belles qualités et de ses petits travers qui la rendaient si unique. Souvenez-vous qu'elle a dû traverser durant sa vie des bons moments comme des plus difficiles. Et surtout, rappelez-vous de ce qu'elle vous a appris en la côtoyant et que son plus beau cadeau d'amour, c'est vous. Nos mères nous ont souvent murmuré des mots enrobés de tendresse. Elles ont apaisé tant de faim, caressé tant de joues et rafraîchi nos petits fronts fiévreux. Elles savaient dénouer nos angoisses et nos peurs et consoler nos peines. Voici, dans la douceur de ces mots, ce qu'elles nous chuchotent encore. Très souvent, durant ma vie, j'ai voulu composer une lettre pour chacun de vous sur un beau papier, pour vous dire les mots que je ne vous ai jamais assez dit, alors que vous, pendant ce temps, vous avez grandi. J'ai souvent pris le crayon qui m'inspirait les mots, le reposant chaque fois, le cœur à fleur de peau. Les larmes qui embrouillaient mes yeux m'empêchaient d'écrire. Ces mots d'encouragement, d'amour et de joie de vivre. Et à quel point vous me rendez tellement fière d'être votre mère. Malgré certains regrets, je n'aurais pas mieux fait. Et quelque chose dans votre voix me rassure totalement quand de votre bouche, d'où je suis, j'entends encore le mot « maman ». Aujourd'hui, je suis sans voix. J'ai perdu tous mes combats. Aujourd'hui, je n'ai plus peur et je n'ai plus de questions. Je remercie la vie de ce que j'ai eu en posant mon crayon. Mon âme maintenant envolée voulait sincèrement vous rappeler que durant toutes ces années, les plus beaux mots de toute ma vie, c'est vous, mes enfants, qui les avez écrits. Soyez heureux, prenez soin de vous, prenez soin les uns des autres et sachez que je reste à jamais dans vos cœurs. On a le droit de pleurer le départ de notre mère si chère à nos yeux. Mais nous pouvons aussi sourire parce qu'elle a vécu avec nous. Nous pouvons fermer les yeux et prier pour qu'elle nous revienne, ou nous pouvons ouvrir les yeux et voir tout le bel héritage qu'elle nous a laissé. Nous pouvons nous souvenir d'elle, se refermer et ne penser qu'à son départ, ou nous pouvons chérir sa mémoire et la laisser vivre en nous. Oui, il va y avoir un vide qui va se former à l'intérieur de nous parce que nous ne pouvons plus la voir, lui parler, la gâter, la prendre dans nos bras. Mais ce vide peut être rempli de tout l'amour qu'elle a partagé avec nous et faire ce qu'elle aurait sûrement voulu que nous fassions, c'est-à-dire sourire, ouvrir les yeux, aimer, se relever et surtout continuer d'avancer. Nous sommes maintenant rendus à la fin de notre cérémonie et je tiens à vous remercier de votre présence et j'espère de tout cœur avoir pu vous transmettre quelques idées qui vous apporteront le courage et la sérénité pour vous accompagner en cette journée de la fête des mères. Nos routes se quittent mais ne se séparent pas. Elles s'unissent en nos cœurs et en nos esprits. Où toi, maman, tu vivras à jamais. Ce que tu as semé en nous germera et portera ses fruits, et fièrement, par nous, sera retransmis. Et c'est pourquoi, ensemble, familles et amis réunis, regardons vers demain et te disons avec amour un très grand merci.
Je voudrais oublier le temps pour un soupir, pour un instant, une parenthèse après la course et partir où mon cœur se pousse. Je voudrais retrouver mes traces, où est ma vie, où est ma place, et garder l'or de mon passé au chaud dans mon jardin secret. Je voudrais passer l'océan, croiser le vol d'un goéland et penser à tout ce que j'ai vu ou bien aller vers l'inconnu. Je voudrais décrocher la lune ou bien sauver la terre, mais avant tout, je voudrais parler à ma mère. Mais avant tout, je voudrais parler à ma mère. Je voudrais choisir un bateau, pas le plus grand, pas le plus beau. Je le remplirai de mes images et de toutes sortes de parfums. Je voudrais freiner pour m'asseoir, trouver un creux dans ma mémoire, la voix de ceux qui m'ont appris qu'il n'y a aucun rêve interdit. Je voudrais trouver les couleurs des tableaux que j'ai dans mon cœur, de ce décor aux lignes pures où je me vois et me rassure. Je voudrais décrocher la lune et même sauver la terre, mais avant tout, je voudrais parler à ma mère. Mais avant tout, je voudrais parler à ma mère. Je voudrais oublier le temps pour un soupir, pour un instant, pour une parenthèse à mon parcours et partir où mon cœur se pousse. Je voudrais retrouver mes traces, où est ma vie, où est ma place, et je voudrais voir mon passé au chaud dans mon jardin secret. Je voudrais partir avec toi, je voudrais rêver avec toi, toujours chercher l'inaccessible, toujours espérer l'impossible. Je voudrais décrocher la lune et même sauver la terre, mais avant tout, je voudrais parler à ma mère. Mais avant tout, je voudrais parler à ma mère. Mais avant tout, je voudrais parler à ma mère. Parler à ma mère.